jäätäkö Tennolle? Nyt on natukene segaduses sinne. Ja Tenno lööb ja laitti. Endiselt Andre Järva. Pikalt tuleb Järva, läheb trahvikasti. Lindpere on löögi koht, aga Lindpere lööb üle. Nurgalöök, pürg ja postis põrkab tagasi pall vastu Tarmo Neemelood ja sealt väravasse ja seis on 1-0 Nõmme Kalju kasuks. Kalju sai siis selle, mida taheti ja Neemelo on lõpuks see, kes tõmbab siit kõige pikema kõrre. Siin oli võimalus see mäng ära lõpetada tegelikult juba. Purje! Ja siis Purje lööb siit 2-0. No, see tuli küll kiiresti. Kahe minutiga kaks väravat Nõmme Kaljule ja mäng on, vähemalt tundub, et mäng on tehtud hetkel. No, initsiatiiv on läinud, initsiatiiv on üle Kalju kätte läinud, täielikult, aga nii on. Tapetsinud rahulikult, rahulikult aeg on. Aga kui mängib Purjele ja siit tuleb 3-0. Ats Purje lööb oma teise selles mängus ühtekokku Premium liigas oma 9. värava, tõuseb väravakütid edabeli jagama kolmandat kohta ja kindlustab Nõmme Kaljule siit Tartust 3 punkti. Ja see kestab juba mitu aastat? Juba 2011. aastast päeva. Aga siin on mäng lõppenud. 3-0.